Il n'est pas fou, il t'aime, c'est tout. Tu t'es fait l'idée qu'il est propriétaire à tous tes appels parce que tu le contrôles, parce que c'est toi le centre de son attention. Et tu dis à tes amis qu'il peut faire n'importe quoi si c'est toi qui le demande. Tu réponds quand tu veux en ce message, mais lui il répond régulièrement avec attention. Et quand il n'aura pas fait, il s'en excuse. Tu ne le demandes presque jamais comment il est, s'il est bien réveillé, s'il a passé une bonne journée. Mais lui, te demander de tes informations fait maintenant partie de ses habitudes. Non pas parce qu'il te surveille, mais parce qu'il se soucie de toi. Tu ne lui poses jamais des questions sur sa personne, son avenir, ses ambitions et ses convictions. Mais lui, il en pose une tonne à chaque fois qu'il en a occasion. Non pas parce qu'il est très curieux, mais parce qu'il cherche à mieux te connaître. Tu es toujours en retard à vos rencontres et tu ennuies sans arrêt vos rendez-vous. Mais là aussi, il n'a jamais cherché à te juger. Il cherche toujours à se conformer à ton emploi du temps. Il est tout le temps compréhensif envers toi, toujours attentif à tes besoins, même lorsque tu te dis que tu ne le mérites pas. Mais là, tu dis aussi qu'il est très naïf. Il t'a dit qu'il t'aimait. Il a eu le courage d'être sincère envers toi. Il t'a parlé de son projet, de quel avenir il aimerait avoir avec toi. Mais là aussi, tu as dit non, mais il n'a jamais abandonné. Il continue à y croire, non pas parce qu'il est bête, mais parce que ses intentions envers toi sont réelles et sincères. Tu as cessé de répondre à ses messages, mais il continue à t'écrire quand même. Tu as cessé à lui adresser la parole, mais il n'a jamais cessé de passer à toi. Il t'offre sans cesse des cadeaux auxquels tu dis réellement merci, mais il continue à le faire malgré tout. Il a perdu toute sa crédibilité envers ses amis, sa famille et ses collègues, juste parce qu'il traîne avec toi, alors que ces derniers lui ont dit que tu ne le méritais pas. Mais là aussi, il n'a jamais renoncé à toi. Tu lui as demandé à plusieurs reprises de coucher avec toi, mais il a toujours dit non. Non pas parce qu'il n'en avait pas envie, mais parce qu'il te respecte, parce qu'il a peur de détruire ton avenir à la même occasion, ou parce qu'il se dit que ce n'est peut-être pas le bon moment. Mais toi, tu dis à tes amis qu'il y a un truc qui ne va pas chez lui. Oui, tu leur dis qu'il se pourrait qu'il soit malade, et tes amis le disent à retour à les amis qui le disent à ton homme. Mais malgré tout, il a préféré rester avec toi. Non pas parce que personne d'autre n'avait envie d'être avec lui, mais parce qu'il t'a choisi toi. Oui, il a choisi de rester avec toi avec tes défauts qui t'appellent des qualités. Non pas parce que tu es la seule femme au monde, la plus belle de toutes ou la plus vertueuse. Non, mais parce que tu es la femme qu'il aime. Oui, cette femme qui a si allumé en lui la passion d'amour. Oui, parce que c'est toi, la femme dont il est tombé amoureux. Et à force de t'aimer inconditionnellement, les aides disent aux autres qu'il est peut-être devenu fou. Mais non, il n'est pas fou, il t'aime, c'est tout. Oui, il t'aime de cet amour inconditionnel et irrésistible, cet amour qui frappe sans prévenir et qui nous fait perdre nos secrets les plus intimes lorsqu'on se laisse aller. Oui, c'est pour cet amour inexplicable dont chacun définit selon son degré de vulnérabilité émotionnelle. Oui, il n'est pas fou, mais il t'aime, c'est tout.